Aleluya. Así que, hermanos, hermanas, a lo que man Dios que blanca tejo prim jalen, chondiste Dios tojo chuinklal, y también, o que lo que me chetelo con grabación, tejo urjalen, a través, a man Dios que blanquei, ewitzin en zik ewano, equi chokel kain tejo, ajo tal grabación que me chetel jalen. Dicen ajo tío Dios. Bueno, te cachishlo. Un colbebl que ye te kikilsh. Ella chaganana tojotnum de los Estados Unidos. Diferentes lugares. Yo sé que el calle ajo grabación lu a través de vía de internet, ya que grabarete lo tío como Dios. Me gashishlo canesho dirección de mamá Dios y luego makosh el tejo tío Dios tejo mojal. Mamá Dios cual baje washkan a ti tokia Dios. Dios tejo prim te momento jale padre. Osmi. Escóndete a Dios tojo chuinca tojo salud padre. Escóndete a Dios tojo chtalbe la kukel. Diga Dios, no samawile saman pecado, hay en Dios, él que es Padre. Y blanco es natio la Dios, machinche talle, yo le tib achtejo orjale. Chintonem a Dios, anete tío la Dios, poncane de mucha bendición. Tocchuincle la cual etmia la Dios mío. Dios te se cueste orjale talle. Hace un momento Dios, toque a Jesús, en el nombre del Padre, del Hijo, Espíritu Santo. Amén. Así que hermanos, hermanas, amigos, amigas también, ajo tema, tejo tiol Dios, tejo mojali, la creación de Dios, hace toquiol. Ajot pinch bikman Dios. Atsun tema tejo tiol Dios. Tejo bojal. Ok, le lealo tiol kman Dios ku. Todo el libro de Génesis. Génesis capítulo 1. Y su versículo 1. Atlashnachsmilo. Atsun tiol kman Dios. Mako shpil te tejo bojal. شيخ إتمان سلوت أورخالي أقولك شيخ بي تحت إمام بختيوس إيش تحت بيقوال بخريستو إيش واشخان شيخ إتمان سلوت أورخالي. En el principio crió Dios los cielos y la tierra estaba desordenada y vacía. Y las tinieblas estaban sobre la faz del Altísimo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz, palabra de Dios. Hermanos, hermanas, amigos, amigas, Sheikh Mijo Tiol Kman Dios Hali, Kikilsh Ajo Sheikh Kai, Inch Bikman Dios. Porque ate Kman Dios, Binko, ate Dios, Pentijo Mont, Pentikiak, Pentijo Church, Pentijo Mar, Pentijo ate Kman Dios. Jajij anajo como Dios. Bendegot que Cristo Dios. Por eso ajot negelo a ont esto como Dios tojot negel ich verdad. Chiquit majaletsalo. En el principio crió Dios los cielos y la tierra.
Aleluya. Ajot nejelo aont en tukman Dios. Tohot nejel ik chich mitzlo khali. Ajo kia. Ish ajo chot lu. Aso aont lo en tu mambak Dios. Tohot nejel ik. Bueno. Toshim mentiba khalin hermanos hermanas. Toshim mentiba. Comeditarin. Titzle takbejo akia. Skutmichan Dios. Anetekia atakbejo. Donde lijo qijin ente kibachlo. Atstayejo qij. Ish atekia. Donde jate kogoche. Chibatil karte koniki. Atzatak ben kiajo. Skutmichak man Dios. Ish lijo schau in ente te koniki. Atzatak ben kiajo. Ish también lijo bal. Insach. Atzatak ben kiajo. Skutmichak man bach Dios. Potoshim entiba khali. Titzle takbejo chot lu. Ajo chot skutmichak Dios. Atakbejo. Donde ja tu kanina. Donde ja tu kakanan. Donde ja tu kuana tu kuana. Donde ja tu tjawa juntak posar. Juntal ja. Azutak ben chot skotmichan Dios. Por eso ate Dios. Puro panelte Dios kuke. Aquel Alesho Erkayelo Tbinch mi Dios. Ishekaye Kehotzelo Nikohotzelo puro bonito, puro chash, pero tú kman Dios. Ishekaye ho alu, liho a imetlo, pero tú homabach Dios. Y luego chitió Dios porque atacte ochich. Atako munch, atako choch, mishtiko khutmodil, smontako twits, tukul a, tukul klol, mishista khutmodil. Din atut sahte Dios khali, nakhstu khotiol, shitma, ayakia, tenki kholat. Ish haya church, tenki ajolat. Y luego, chico, tío Dios, itmatzalo jali. Chico, itmantogo, versículo 3, itma. Y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz. Y shitmante Dios. I speaking, tenki speaking. Ishkejo speaking. Titsutakbejo speaking hali. Oteshime tibach hermanos, hermanas. Oteshime tibach ayat cual Dios etibial Dios. Tengo tzugukmukta meditarin. Titsutakbejo hago speaking. Ishket con Dios. Anatakbejo tukbet. Anatakbejo tukaganan. Hasta takpespico. Chijale itmato versículo 4. Y vio Dios que la luz era buena. Y separó Dios la luz de las tinieblas. Bueno, ¿verdad, hermanos y hermanas? Shitkainte Dios, hago speak puro bonito, puro buenis. Ish atekman Dios, el pago speak. Dijo Klol, ashlete Dios que ondejo Klol. Bueno, Josushime tiba jali, titzle takbego, konikesh kotwichal Dios, anete konigego takben, para que tu kohlan, tu kuhtan, porque chishime chiwa tiba, hermanos, hermanas. Laishutz esho tuho kman Dios ajo en kendi.
Baite bonito, cuxlo caganajo, pero ajo cuerpo, malo sikti. Pero hace mamá Dios, maquet formar, ¿verdad? Ajo que tu caganan, tu bet, tu cuan. Hace con él que ataques con Twitchal Dios, tu coge la verdad. Y te me Dios, jalen salud, versículo 5. Y llamó Dios la luz día y las tinieblas llamó noche, y fue la tarde y la mañana un día. Mire, qué bueno Dios. Si te dio Dios jalen, hago speaking conte Dios, te ich. Atsujo, ajo klol, que con Dios te coniquen. Ish ate Dios, que conte jojo ich. Que kilst, binch ben Dios. Acht jawelo ich te prim, tokman Dios. Lijo ich in enti. Y luego acht poncane te kale. Elish lo ich. Ate Dios, que conte hermanos. Itmajale todo versículo 6. Y luego dijo Dios, haya expansión en medio de las aguas, y separé las aguas de las aguas. Porque ate oche chitió Dios. Mishi stakte modelo ahomond. Smo dakte twits tokul a tokul klol. Pero tzahtek man Dios jali, aya tienen que ir a Joslad, y cosa jalen salud, verdad, cualquier callejita al lugar lo, lijo tal a Inés, tojo tal shaklo, ate tal a Lot, y chibik man Dios, y también cualquier callejita al abajlo, lijo tal abaj atitzalo, y chibik man Dios. إيش ليه قتل سلو خاللو إيش بقمان Dios يقلش Chico Dios jale itmatzalo todo versículo 8. Y llamó Dios expansión cielo y fue la tarde y la mañana el día segunda. A su bendito como Dios. Tohot kabir. A su agod betón Dios. Itmajale salud. Y dijo también Dios, júntese las aguas que está debajo de los cielos, en un lugar descúbrese lo seco. Fue así. Aleluya. Y aquí Dios comenzante. Y todo versículo 10. Y llamó Dios a lo seco tierra y le reunió las aguas. Y llamó mares y vio Dios que era bueno. Hermanos, hermanos. Hasta que man Dios, kutminchajo chot, skich chot. Que su tajbejo, ajo chot, skich chot, hermanos, hermanas, amigos, amigas. Shime son chinta tibojo. Acht ich man Dios. Que tajbejo chot, ajo skich chot. Atajbejo. Tuntjau juntak posar. Atajbejo. Tukawan. Hakokwala. Porque nakotna ego se nada kotminchan Dios. Ajo chot sbontuits tokolo a. ¿Verdad que sí? Laish pentjau junja. Mlaish pentjau juntak posar. Toja. Sino ate Dios maket ojo tal chot, donde jato trabajo juntak posar. Por eso es chico como Dios tmajali. Aya buyen que kibehol. Es ajo Dios kutminchajo mar. Es kay en verdad tojo mok chot. Tojo mlach.
Ati juju a numak a holot ich mi Dios. Ishakaya Homar Hostaya Aholo a Dios cominchante. Por eso chichal itbatzalo chitkayin Dios puro bonito. Asutmente tokman Dios jali. Itmajal to versículo 11. Después dijo Dios: produzca la tierra hierba verde, hierba que da semilla, árbol de fruto que da fruto según su género está en él sobre la tierra. Y fue así. Buena novedad, hermanos y hermanas. Shitkaite Dios cuando te mente ajo choch bonit, tmate Dios jali, etzinetse, shitenkotzene, yetzene kol, shikaye jujon, kol jujon echjale, puro bonit, shikaye jujon talwetzelu, puro tani, tbich bitekman Dios. Ish a Dios que onte jujun sech, te lo achik itbatzlo jali, tu twitsan, que kilsh ate Dios cominchande. Versículo 12, chik itbajali, produjo pues la tierra hierba verde, hierba que da semilla, según su naturaleza, y árbol que da fruto, cuya semilla en él, según su género, y vio Dios que era bueno. Salah Dios cae por bonito. Bueno, Hoteshim tibajali, aya witzin, aya sik, aya wano. Ajo alishos kotbichak man Dios, que nachbena. Porque anepek Dios, un Dios de poder, anepek Dios, ninguan, anepek Dios, ninguan, pero que kilsh, alisho ikayelu, que kilsh, akbich mikman Dios lo, que inachbena. Porque chigo kman Dios, itmajale tojo tiolzalo, todo el libro de Salmos, itman. Capítulo 50, versículo 12, chico Dios itma, mío el mundo, mío todas las cosas, chitakman Dios, wewe mundo, wewe church, wewe kekil, chitakman Dios. Si yo tuviera hambre, yo no daría a ti, chitakman Dios. Nakotla inchik aqua, nakotla inchik oqua, la ichikowe keya. Porque huehuet que kilsh, chitekman Dios. Mire, qué bueno Dios. Por eso, hermanos y hermanas, José Shiminchik, haya amigos, haya amigas. Shiminchik, tikot bichikaman Dios. Porque te Dios es que kilsh, a te Dios cominchante. Itmajale to versículo 16. Chichtiol Dios jale itmajalo versículo 14. Y dijo luego Dios: haya lumbreras y expansión sobre los cielos para señorearse en el día y en la noche, y sirva de señales para las estaciones, para el días y años. Mire, hermanos y hermanas, qué bueno, ¿verdad? Atekman Dios, que todo speaking, hago speaking tunt kent te qeqch, ish que todo speaking te konikch, matzakosh kai te khalenzalo, chitetiol Dios khale itbatzalo to versículo 16, matzakosh kai te khale. Versículo 16, chiquitma. E hizo Dios las dos grandes lumbreras, la lumbrera mayor para que se lloviese en el día
y la lumbrera menor para que se dioriese en la noche. Hizo también las estrellas. Bueno, ¿verdad, hermanos, hermanas? Chitekman Dios va bendijo. Ajo choch, ¿verdad, bonito? Acho jalin. El minchan cabo speaking. Atijo cabe speaking y matió Dios de lo. Al que es la lumbrera mayor. Anete lumbrera mayor. Ajo ik. Link ente kibaklo. Lijo iklo. A su lumbrero mayor. Tut ente te ik. A su lumbrera menor. Al que es la lumbrera menor. Ashau. Ajo shau. Te explica te konik. Ajo lot ich mi Dios. Ish ate mamach Dios. Kut min chanke eyeket shew. Chekaya te koniki. Likogot shew. Chibatil kaktutskia. Ajo lo. Akman Dios kominchante. El huevo itmajalen selo. Chik itmajalen se tojo. Versículo 17. Y las puso Dios en la expansión de los cielos para alumbrar sobre la tierra. A ti con explique tocman Dios. A tu talla jaune tokia. Inculquente. Witzchochot, chico tío Dios, itmatzalo. Itmago tío Dios jalin. Shitkain Dios puro bonito. Cuando Dios miró que era bueno y fue la tarde de la mañana, el día cuarto. Acht bentijo, ik, ajoshau, tojo ik, kiaje ik, ¿verdad? Bentijo lo tocman Dios. Y luego jale, chico tío Dios jale, itmanzalo. Versículo 20. Y dijo Dios, produzco las aguas, seres vivientes y aves que vuelan sobre la tierra en abierta expansión de los cielos. Mira. Oh, que a ti Dios cominchante a. Se cae todo tal lugar, el hijo tal la invento tal shaklu. Ah, holot ich mi Dios. Little alone menti. Tislo takbeho tala imbetlo. Ate a. Oshimetiba. Ti takbeho a shkotmichan Dios. Anete a shkayelo. Inachmen tekwa. Inachmen tochet shpali. Inachmen tokbanyari. Aso takbe ajo. Shketote Dios, hermanos, hermanas. El huevo chijalit batalo. Ishate Dios. Y va que conte que tal ave de los cielos. Que tal pitch, ¿verdad? Chimata lipe tuitskia. Te cato tuitse. Ate coman Dios. Va que conte jolo. Por eso chijalit batalo. Versículo 21, chiquit matzlojal. Y crió Dios los grandes monstruosas marineros, todo ser viviente que se mueve en las aguas, produjeron según su género, todo ave alada según su especie, y vio Dios que era buena. Al su clase que cojo tal aves, chescay, ateca to jugo montaña, ateca to cool, ajolot ich me coman Dios. Y luego chicaye coman Dios bonito, ish ate coman Dios cuquilante chiquit bajalen solo. Versículo 22, chico tiol coman Dios itba quejali. Versículo 22, aleluya. Y Dios los bendijo diciendo,
purificar y multiplicar, llenar las aguas de los mares y multiplicarse las aves en la tierra. Ah, qué bueno, ¿verdad? Y se cae, ¿verdad? Tohmlach. Ah, tohmokmochot, toblach, cochir. Que cojo tal kish. Que kil klas, que cojo tal kish. Ateca toha. Ájolo, ateca man Dios. Que conte. Tocote toha. Vaya, cotoshimete bajan. Que sletak bequejo tal kish. Shkut minchak man Dios. Ah, inach benque. Inco estekche, ¿verdad? Ate Dios. Que kilsh. Bach que minchak. Pero que nach bena. Chico Dios jale itmatzalo. Azu cuando te estaba 21 Dios. Hoxtmate Dios jale. Yitzene machiche con minchane jale tuito church. Ella kish. Ella ave de los cielos. Chipoquensene jale. Chichmetsene jale. Ishknasanki tuito church. Chitakman Dios. Azu 20 tokman Dios. Itbajalto versículo 23. Chitiol Dios. Y fue la tarde y la mañana el día quinto. Ah, tojo fue la tokman Dios. Matzakosh kaita jalesleto versículo 24. Chiquito versículo 24. Luego dijo Dios: produzca la tierra seres vivientes según su género, bestia y serpiente, animales de la tierra según especie. Y fue así. Que Khil Shakay, que Khil Aisha Shakay lo Atekman Dios, que onte Shakay a que Hotachkupch, que verdad Chitalbet, Tuchot, Ajolo, a que Tekman Dios, cominchante. Chico Dios Jale Itman, todo versículo 25. E hizo Dios animales de la tierra según su ganado y según su género, y todo animal que se arrastra sobre la tierra según especie, y vio Dios que era buena. Por ejemplo, wax, Dios jolo, ate Dios cominchante, ¿verdad? Tal ave de los cielos, tal pitch, tal olo, ajolot ich bekman Dios. Aleluya. Por eso chijale itbatzalo, azuchit kainte Dios, que puro bonito. Ah, tzalajo Dios. Pero lo hago Dios, Hoxtaushimi, Hoxtkochimi, Macheva 21 de lot que kill, Shitkainte Dios, Hoxolot bonit, Shitkainte Dios pane, pero Tzachim Hobamach Dios, Chite Dios Tma, al Ketsuk Shel Guante, Ajo Macheva 21 de lo. Al que es el guantejo, el loblo, Mishina Chihuahua, Chite Dios, mejor Sarte Dios Hal, o cual minchahu en cual, cual minchahu will be lal, y se chicain, Chitekman Dios, hasta tomana Halato, versículo 26. Chijo Dios Hal, y tomató versículo 26.
Entonces dijo Dios: hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza, que señorease sobre los peces del mar, en las aves de los cielos, y la bestia sobre toda la tierra, en todo animal que se arrastra sobre la tierra. Mire, mejor chitakman Dios jale acuestas aganal jale. Manachiswa jale minchalte jun cual. Machisha jale minchalte jun iko senchi caída. Por eso oyo tibinch bin Diosco, oyo tilbilal Diosco, ate Dios michalque. Ay jote shimejal. Hatzlut sajo choch el Dios. Chochko, sarte Dios jali. Jatico junto al pulchoch. Y luego jala a coman Dios formar el que jali. O cotbichante Dios. Y que se humuyek. Pero y que se cocaín Dios. Por eso hoy de que jali tilbila Dios ko. Mixa se que bajo que jali. Y se que verdad. Que ochis jali. O catijo yo to estudio. Chique que jali ikma. Que ajo kiachen ben. Humono. Humash. Nakotla ik kiachen bejolo. Into costun into twitse. Atiutlo khe. Pero atsentelo. Ikrote kokai. Se cae en Dios. Lo conso. Porque te piche vejama Dios ko. Chijale itbatzalo. Oxo con el mencheto. Icha con cual chitakman Dios. Para que tu tajbego al shobache con minchane. Que kish. Que gotal ave. Al que shobache va bentuón. Tu tajbente chitemam bach Dios. Luego jale itbato versículo 27. Oye. Tibinch bin Dios ko. Ayat mi al Dios. Tibinch bin Dios ko. Ate Dios minchalque. Chik itbajali. Todo versículo 27. Chik itbazalo. Aleluya. Y crió Dios al hombre a su imagen. Imagen de Dios. Crió varón y hembra. Los crió Dios. Qué buena, ¿verdad? Ate Dios con minchante ko ichan. Ate Dios con minchante ko kia. Al que se luego kot negel. Ichan kot michakman Dios. Que se lo tbi. Ajo Adán. Ish ajo negel kia kot michan Dios. Que se lo tbi. Ajo Eva. Aleluya. Por eso jali. Saxo Jesús jali. Todo coman Dios. Oche verdad. Jali itbatzaloto versículo 28. Y los bendijo Dios. Y les dijo: fructificad y multiplicaos. Llenar la tierra. Sujetadles, señoread en los peces del mar, en las aves de los cielos y en toda la bestia que se mueve sobre la tierra. Mira, Shitkainte Dios cuando te pentet nehel ichan, Shitkainte Dios pentet nehel kia, Saxete Dios so jale shitma verdad. Jale chi aganan kets da Twitter church. Jale chi wan ketsene. Chi wan ketsene jale. Chi tsalaksene chi tekman Dios. Ligo talkchi amache ke qone chi tekman Dios. Ligo kwaye, ligo kloye. Yaqil chi tsalakshe chi tekman Dios. Y luego javiole Dios y satma. Jale chi chmet se la jale Twitter church. ¿Quién hará que a tu church?
Jale shakaya mach konoga twitch shot jale. Shakaya jale mach bet kugu jabonit. Shakaya jale mach kochbet. Shakaya jale ya mach konoga twitch shot. Pero asho kman Dios que kman. Tojotiol. Y luego jale itmatzalo. Todo versículo 30, chiquito jale versículo 30. Y todo bestias de la tierra y todas las aves de los cielos, a todo lo que se arrastre sobre la tierra, que haya vida, toda planta verde, y le será para comer. Y fue así. Chiquito el versículo 31. Y vio Dios todo lo que había hecho, y he aquí que era buena y gran manera, y fue la tarde y la mañana el día sexto. Con pactos de Dios total jali, caen Dios que es puro bonito, tuichot, matan babintet que gil, babintet un Dios tojo sexto. Tojo 6 días, porque a te coman Dios, jactig benta ajomón, to jactig benta al shokai, jojo montay, jojo witz, jojo ab, que kilsh ajo kayelo, bente to coman Dios, to jactig benta tu Dios, por eso a te coman Dios, puro tapanin. Por eso jala con caneste, con shimetiva, tivo con Dios, razón, tmaje con Dios, ajo salvista David, makoshka dejo talpist jale en salud, todo el libro de Salmos, chichet matzlo jale, Salmos capítulo 24, versículo 1. Si te tmaje kman Dios, ajo salvista David, tmajo yo no, chiquit batote orjale. De Jehová es la tierra y el mundo y su plenitud. Mira, hermanos y hermanas. Chite David. Te manda Dios, ajo choch. Que khilsh khniho mont is khniho ateqa tutshot anete en que él habita alisho ikkain tutshot lo te Dios ko kaneste hermanos hermanas ayat cual Dios asokt biria ajo mensaje lo asokt biria atal grabación lo Coshime Jotal Kbochtich, ¿verdad? Tiene Dios. Pero ella cae todo el jal. Tites jal puro delicado. Tites jal ni bet bilto Jotal pedachot. Tites jal tique tot satko Jotal pedaspe. Tites jal in oje tot pach tal nakach. Tites jal itman. We church lo, cuidado chiteshal. Ajoshal lo ni canete. Tiene Dios church. Tiene Dios hot kekil. Nakra chiteshal jale itman shikbi. Te jugon patro ikba verdad. Que awen monjonch. Awen nakach ponkani mas que chakel march. Chiteshal. Pero te Dios homar. Te Dios que gil. Por eso chitejo David Magoyolo. De Jehová es la tierra y el mundo. Y en él los que habitan. Aleposo Anjayelo. Te Dios. Por eso con caneste. Porque a te Dios mi chante. Versículo 2, chiquito Macaíshe, versículo 2.
Versículo 2, Dios. Porque Él la fundó sobre los mares y afirmó sobre los ríos. Dios, hermanos, hermanas. Porque atemban a Dios. Cominchante con mar. Se cae con mar, ¿verdad? Atelo, ich bin Dios. Miat bicho con ichan. Miat bicho con kia. Miat bicho con shal. Sinot ich bin Dios. Porque ate Dios. Minchalte con mar. Ish ate Dios. Minchalte con goa. Ish kaya khalete con goa. Numak, ¿verdad? Ajolo. Ich me Dios. Por eso cocanete. Por esa razón, ¿verdad? Tmate ajo tmate kman Dios. Ajo apóstol Pablo. Chite Pablo itmajali. Tojo primera de Corintios. Makoshka te jotalpist jali salud. Primera de Corintios dice, aleluya. Y su capítulo 10. Chiquit bajale primera de Corintios. Capítulo 10 y su versículo 26. Chitet Mahikman Dios itmatzalojali. Tojo primera de Corintios, aleluya. Primera de Corintios itmajotiol Dios jali. Capítulo 10 y su versículo 26. Sheikh itmatzlote orjali, ajotiol kman Dios. Aleluya. Sheikh itmatzlot tojo versículo 6 y versículo 26. 15. Sheikh itmatzlote orjali. Porque del Señor es la tierra y su plenitud. Mira, qué bueno, ¿verdad? Shitet Mahekman Dios, apóstol Pablo. Dak snaksan, dak predicari, tmajo yolo, kokaneste, porque te Dios, ajo chach, te Dios, ajo kekil, ix oyo también, tbich bikman Dios, oyo también, tilbilakman Dios. Por eso, itzatman Dios te jale. Chiquitma que jale tojo proverbios salud. Junto al versículo Dios jale itma salud. Versículo, libro de Proverbios, capítulo 3. Hizo versículo 1. Chiquitma salud te orjale Dios. Chiquitma. Hijo mío, no te olvides de mi ley. En tu corazón guarda mis mandamientos, porque largura de días y año de vida y paz te aumentará. Dios. Hermanos, hermanas, amigos, amigas. Ella, porque caí y tal grabación, ¿no? Y se pide Dios, sigo Dios me jale todos proverbios. Hayan cual, chitekman Dios, hayan mial, lane chiniknale kone, lane niknal joniole kone, sino chinkon que se te cambia. Con que sea Dios le te cambie, Katsun nishi niknale kone, Shegone jogo ik, Shegone jogo apkenim, Te jok chwinglele, Chite mambach Dios, Aya witzing, Aya sik, Aya wanot, Tequia Estados Unidos, diferentes estados a Tequia.
Yo sé que el calle que hago tal grabación a través todo vía de internet. La religión Dios con porque akman Dios se inque es akman Dios porque inque todo Estados Unidos. Por eso jale naksikna Dios. Por eso chiquitman, hijo mío, no te olvides de mi ley. Naksikna Dios. Shibérate Dios. Porque a Dios cotechuinklal, a Dios cachilque, a Dios cotecagin, a Dios cotecmedi, que quil stonte Dios. Katsunish diknale con en cual, mial chimba bach Dios, shel kowek chuinkle dimch, ik shel kowen nakbil, salachbil que yabanshit, ik awesh talbil. Leicht el pantim kirche, chite mambach Dios. Por eso haya amigos, amigas, dice a Dios, slanen de knal Dios con, knan so amambach Dios, porque a Dios mi chalque. Razón, mate atbaje kman Dios, ajo David, itbajo talpistio Dios jaletzalo. Todo el libro de Salmos, capítulo 100, Itmatio Dios Jalenzalo. Salmos capítulo 100, hizo versículo 3, Chich Itmatio Dios. Reconocer que Jehová es Dios. Él nos hizo. No a nosotros mismos. Mire, hermanos y hermanas. Chitet maje de David. Knalzo ajo mambach Dios. Porque a Dios minchalkech. Mioyo kishkich. Chitet yo Dios. Knalzo Dios. Porque a Dios formal. Presit manzos khal. Ish machokok te khotanum Dios. Machok te juntrit kman Dios, to consum, porque en sakna kajo Dios, que ajo Dios minchalque, así que te orjali, atzlo juntal pish, enseñanza, tashnaxville, tibajo tiol Dios, atzlo que caine también, y también van a quemarne, que les pone ajo número tejo celular, también hasta quemarne tojo número 59 06 94 07. Haz un número jolo. Hasta caí la grabación lo. Haz un llamarne. Bueno, ocho chondete Dios. Te va junto al piso Schnacksville, Macbijalin. Te hijo Ash 28 Dios. Así que, ojalá Dios te jokmojal. Ocho chondete mamach Dios. Mamach Dios es cual baje washkan. Dios te joprimjali. Te orjal en Dios, jomachtel tay. Dios dijo tal grabación, dijo tal tío la Dios, machillón le tibactay, atzojo tío la Dios, poncane de bendición, tochuiquet cual et la Dios, quechok cainte tay, te lojo moment, jalen Dios mío. Dios, li tal lugar hatin kani la tay, dijo tal lugar esat ona Dios mío, te teji el lugar la Dios, ata michal te tay, pero matat ona huella Dios mío, como una audiencia tay, pero te cuojalen Dios mío, calle Crisnat cualat miala, Dios, hasta calle tal grabación de Dios mío, chonde se to ame se ona huella tay, chintón lepsina Dios tojo tagana, chintona majo Dios mío, tojo sut vieja Jesucristo, en el nombre del Padre y del Hijo y el Espíritu Santo. Amén. Amén. Así que Dios que blanca te quejil, chon te tejo amelhal. Amén. Ay,